Syalom Moria, mejuah-juah man banta kerina. Pengharapen kami, segelahna kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Bage pe rikut ras kondisi situasi genduari bahwa langa kita banci ras-ras pulung i bas PA Morianta. E makana kami berusaha make media enda guna peseh kata Tuhan man banta kerina i bas PA Moriata minggu enda. Bahan PA Moriata ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 8 soh 15, enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina kata Dibata, "Sura-surangku, gelah kerina dilaki amin i ja pe ertoto min man Dibata, kerina min erkemalangen man Dibata, janah ertoto ngelipat tanna alu la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Bage pe si diberu, mehamat dingen mehuli min peruisna, potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen emas tah mutiara, ntah paken-paken si meherga, tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Diberu harus erlajar alu megi-megi saja, ola njabapi. La ateku senang diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi dilaki. Ia harus sinik-sinik saja, sabap Adam nge lebe ijadiken Dibata, e maka Hawa. Janah labo Adam si kena tipu, tapi diberu nge, janah ia nge si ngelanggar pedah Dibata. Tapi sekalak diberu selamat nge arah ia mupus, adi tutus atena erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia, janah mehamat." Temata i bas wari enda e me peruis si mehamat mehuli. Enda menyangkut tentang etika berpakaian, pakaian, uis. Enda adalah kebutuhan sandang. Jadi, enda sada kebutuhan pokok yang dasar si harus lit janah harus ilitken i bas kegeluhen manusia, selain kebutuhan pangan. Sebab arah kebutuhan sandang enda, pakaian enda, banci enda peturah percaya diri kalak si makesa, banci peturah kepedean, dan banci peturah kepercayaanna, termasuk mencidahken uga cermin kepribadian dirina arah perpakaian enda. E makana ula mamang ateta adina kerina kalak merhat eruis, sebab adi kalak si lanai merhat eruis, enda labo kalak sehat gelarna. Jadi kalak si sehat denga e me kap kalak si genduari kerinana merhat denga erpakaian. Janah pakaian enda lit dua gendangna si perlu si perdiateken ras perlu si ukuri ras perlu ka pe si contohken ku bas kegeluhenta. Pakaian si mehuli enda me kap si pertama, pakaian si sesuai ras budaya, tradisi, tah pe seri ras kepribadianta, e mekapken pakaian si pantas, sopan, mehuli ia, la ncidahken bagian tubuh. Pakaian e gunana e mekapken guna melindungi tubuh dari sinar matahari, dari debu-debu, dari hujan, janah pakaian enda banci pe erbahan kulata sehat. La kita menukah masuk angin. E, adi kita erpakaian, janah kalak si la erpakaian ah, kalak si la sehat ah, pasti ia uga pe kapna seri, makana nukah nge kena masuk angin, adina la ia erpakaian. Tapi adi erpakaian denga, enda menunjukken kalak si sehat denga, kalak si menutupi auratnya. Nah, si peduaken, si pakaian si la mehuli enda me pakaian bagi kita budayata, budaya Timur-Timuran ntah pe budaya adat Karo kita. kalak si beradat, labo seri ras budaya kebarat-baratan si ncidahken gurung, ncidahken kikik, ncidahken paha, e lo man paken, sebab e banci menimbulkan dosa, nafsu bagi orang yang melihat, karena itu tidak sesuai dengan budaya kita. E lo man paken si bage. Makana perlu siukuri, o Moria, apai nge paken si pantas man banta. Genduari enda kita banci melala kegiatenta, baik i bas pendahinta, kerja-kerja, gereja, kostum, pakean si pantaslah sipake ku ingan si dahi kita e. Ula kita salah pakean, kostum. Lit bagi cerita Diana, Putri Diana, ia ndehara Charles, suatu kerajaan enda mengadakan pertemuan-pertemuan i bas kerajaanna, e maka hadir kerina bangsawan i bas piga-piga negara bage pe rikut ras bangsa enda pe ihadiri kerina kalak-kalak si erpangkat, e maka ibahan pesta-pesta i bas pertemuan e, reh me Diana, ipakena me baju kostumna, dressna warna mbiring. Mejile memang dressna enda, e maka reh ia ku bas acara e, e maka kerina kalak ngenihen ia, kerina mata tertuju man bana. Mamang ate Diana, "Engkai maka sempat aku nin kalak kerina?" atena. E makana isungkunna kalak si lit i deherna, katakenna, "Engkai maka mata kalak tertuju kerina man bangku?" nina. E maka ikataken asistenna ndai man bana, "Pakaian yang Putri pakai salah, karena pakaian yang Putri pakai itu seharusnya di dalam acara-acara penguburan," nina. E maka kiam Diana ndai ku kamar, ndele atena jadi ukurenna mela iakapna, sebab ia enggo salah kostum, salkum, salah kostum, memakai kostum ku bas pesta-pesta bangsawan enda ndai. Jadi ukurenna e maka man kita Moria, uga nge selama enda, enggo nge pernah terjadi kejadian salkum enda man banta, salah kostum, si erbahanca kita mela, si erbahanca kita mungkin berpikir, "Engkai maka enda e kupake, salah kap e," bage. Je pe perlu kita erlajar, mari sisik-siki uga kin seharusna pakean si mehuli e gelah la kita salkum, ku ja pe kita ringan, ntah pe beraktivitas. Enda mengenai perpulungen si i bas Timotius. Perpulungen Timotius enda me kapken kalak Kristen si mbaru denga kal jadi kalak Kristen, ntah pe nguda denga, e maka perlu man ajaren si lalap. E makana Rasul Paulus harus ngajar perpulungen e. Sebab asalna perpulungen enda, enda me perkawinan dua suku, ya. Mekapken nandena kalak Jahudi, bapana kalak Junani. Jadi, dua budaya yang berbeda ini bisa menimbulkan hal-hal yang salah ketika melakukan kebaktian, sebab lit dua budaya si menyatukan kalak enda ndai, Jahudi ras Junani. Makana selain perpulungen e nguda denga pe, perpulungen e pe adalah perpulungen si nukah denga kal papak i bas pengajaren-pengajaren si la payo. E makana harus tetap iajari, ibimbing Rasul Paulus enda. Secara khusus si pertama ras si pemena kal ia membimbing perpulungen e mekapken i bas acara kebaktian. Maka ikataken Rasul Paulus man perpulungen e i bas kebaktian-kebaktian secara khusus man kerina dilaki. Maka man kerina dilaki, i japa pe ertoto min man Dibata, kerina min erkemalangen man Dibata, janah ertotolah ngelipat tan, alu la lit i bas ia ate nembeh ntah pe perubaten. Makana i jenda me itekanken Paulus, gelahna min perpulungen si nguda enda denga banci secara khusus man si dilaki, banci tuhu-tuhu mereken dirina man Dibata alu ertoto ia secara tutus ras erkemalangen man Tuhan. Sebab adi sieteh perpulungen si nguda denga enda melala kap kin erbagena, macam-macamna, pertua-tuaken denga je kerina. Adi em perpulungen si nguda denga, ya, beluh kapna ia kerina. Lit pe si metuan asa ia, si beluhen ka kapna ia ngasa si metuan e. Makana mon-mon dilaki enda rusur bentrok, lit rusur perubaten. Selain budaya kalak enda pe berbeda, Jahudi ras Junani, erbahanca pe turah rusur la siangkan tengah-tengah perpulungen e. Makana ikataken Rasul Paulus man kalak enda secara khusus man dilaki kerinana sebagai imam di keluarga, di masyarakat. Orang yang diperhitungkan, ya, laki-laki dalam konteks ini, maka dia harus tuhu-tuhu mehamat man Dibata, ertotolah, janah ula lit i bas pusuhna perubaten ras nembeh ate. Hilangken kerina keegoisan, keangkuhan. Makana em si itekanken Rasul Paulus. Si penting kal i bas wari enda e mekapken tentang diberu, e me kita Moria, e man banta. Man banta itekanken i bas ayat 9, bage pe si diberu mehamat dingen mehuli min peruisna, potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen emas ntah mutiara, ntah paken-paken si meherga. Ya, enggo seh man banta Moria kerna pedah e. Lajar kita arah perpulungen si nguda enda, perpulungen Timotius. Jenda melala denga macam-macamna, baik orang tua, si nguda-nguda, si statusna diberu i jenda, i bas ia erkebaktin lenga bo bagi semalna kal, uga kin kalak sepantasna erkebaktian. Ate-atena denga i bas peruisna, icidahkenna denga erta-ertana i bas ia beribadah. Makana kataken Rasul Paulus man kalak enda, harus peruisndu mehamat dingen mehuli nina. Perlu sieteh kai kin mehamat e. Mehamat e bahasa Indonesiana pantas. Ya. Janah bahasa Yunanina aidos. Aidos artina mela adi ncidahken bagin kula, ntahna merasa malu menampakkan bagian tubuh. Mehamat. Janah enda me si itekanken Paulus man perpulungen si nguda enda denga. Katakenna, gelahna kam harus pantas make pakaian yang tidak menampakkan bagian tubuhmu. Artina harus pakaian yang benar-benar bagaimana yang disukai Tuhan. Mehuli peruista, em si itekanken Rasul Paulus, ula cidahken bagian-bagian tubuh si erbahanca kebaktian e lanai badia. Em si itekanken Rasul Paulus. Janah ula pake barang-barang si meherga, perhiasan, mutiara, emas, sebab arah enda banci menimbulkan dosa. Bagi kalak si ngidahsa, banci timbul dosa, ingin merampas dan ingin memiliki barang-barang itu, sehingga kebaktian itu tidak lagi badia dan tidak lagi sakral. E makana jem itekanken Rasul Paulus gelahna min diberu-diberu enda kerinana, uga kin semalna ia erpakaian ras memberikan dirina enda sepantasna man Tuhan, alu pusuh si bersih pe. Uis si bersih, daging kula si bersih, janah pe la mencidahken kinijilen-kinijilen tubuh, tapi Si penting kinijilen ukur ras pusuh. Enda banci sinihen i bas ayat 11 ikatakenna, diberu harus erlajat alu megi-megi saja. Janah ikatakenna i bas ayat 10, "Cidahkenlah perbahan si mehuli, sebab e me si ngena ate Tuhan." Uga kin biak si nembah man Tuhan. Enda me si perlu si itekanken kal Rasul Paulus man perpulungen si nguda enda denga, bahwa si penting enda labo uis si mahal-mahal, labo emas mutiara si mahal-mahal, labo uis si menunjukken kula, tapi si penting e me kapken pusuh, hati, batin. Em si perlu icidahken ras ibereken man Tuhan. Gelahna alu e kebaktian e banci badia ras sakral ras ngena ate Dibata. Em si perlu itunjukken nina. Janah rikut ras kita genduari enda Moria, uga nge selama enda kita semalna makeken uis. Enggo nge kita mehamat i bas makeken uis, baik i bas kuta ku gereja, i rumah kita, ntah kerja-kerja. Enggo nge bagi semalna sipake uis enda, mehamat nge sipake, pantas nge uis e sipake ku gereja. Sebab lit jaman genduari enda, arah media-media sosial enda banci erbahanca kehidupan Moria ini bisa menjadi hidup ke dalam ke dunia kebarat-baratan. Sebab arah media sosial enda banci erbahanca jati diri kita sebagai Moria ini bisa tidak lagi sepantasnya erkiteken perkembangan zaman. E makana gelah ula kita terlena ras perkembangan zaman dunia kebarat-baratan enda, mari erlajar kita i bas PA Moria enda. Sepantasnalah sipake genduari uga bajuta ibadah man Tuhan ku gereja. Ulanai kita erdres di atas lutut ku gereja, sebab lit kari timbul pemikiran orang bahwa dresndu e dres anakndu ka pakendu, me la bage, makana jadi kemelan ka pe man bandu, makana pakelah dres si i bawah lutut, si sesuailah ras baju Moria, jati diri Moria, uga kin Moria sepantasna. Uga kin budayanta, adi kita budayanta kalak Karo erkebaya, ntahna eruis nipes banci ku gereja. Pokokna sepantasnalah kita ke gereja, bagelah sipake, sicidahken uga kin kehamatenta jumpa ras Tuhan. Bagi kita, misalna reh bupati ntah gubernur ku rumahta, uga kita erpakaian, me labo sicidahken kula tenda adi reh bupati lang, tapi si mejile, si sederhana, si pantas sipake. Bagelah sicidahken man Tuhan adi kita ku gereja, si pantaslah sipake uista enda, si nyaman kita, si ncidahken kebadian dirinta. Elah sipake Moria. Bagi pe ku kerja-kerja, ulanailah. Me labo pernah kam salah kostum. Adina salah kostum anak beru, adina gak-gak nge agak uis e, lanai padah ngelai. Sebab arah kam ngelai e banci nimbulken dosa, idah turangkundu, kilandu, kari me banci mela. Jadi, adi agak gak-gak nge uis e di sebagai anak beru, lo padah ngelai. Ganti uis, pake uis si pantas. Ngelai kam, e pe jadi Moria kam si ngena ate Dibata. Maka i ja pe kam, cidahkenlah kam sebagai Moria si ingenai Tuhan, si Moria si make pakean si pantas, ula salah kostum. Adi rumah, pakelah kostum si mejile, si idah anak pe mejile, idah perbulangen pe mejile ka, ula ka menimbulkan dunia kebarat-baratan i tengah-tengah rumahta la pada. Tah pe ku pajak, pakelah uga uis ku pajak. Adi ku juma, pakelah uis ku juma, ula ka pake uis ku gereja ku juma. Uis erdahin, uga uis erdahin, bagelah pake. Uga uis ku kolam renang, adi ridi kita bas kolam renang, pakelah uga uis berenang, ula ka pake uis rumah ku kolam renang, tapi pakelah uis berenang, bagelah, e maka gelah ula salah kostum. Jadi, man banta kerina Moria lit pe ndai i bas minggu enda kita ibabai kerna Moria kreatif erbas erpakaian, banci sini i bas YouTube bagi si enggo isediaken i bas buku bahan Moriata, la pe hanya i jenda saja, banci sidarami i bas media sosial, uga kin pakean-pakean si kreatif, si menunjukkan budaya kita, tidak kebarat-baratan, tapi menunjukkan cerminan kepribadian kita. Makana gundari nari Moria, cidahkenlah arah peruista, uga kin kepribadianta si tuhu-tuhu arah peruista, bas rumah kita, i tengah-tengah perpulungen, i bas tengah-tengah masyarakat, cidahkenlah uga kita selaku Moria. Gelahna la ikataken kalak kita la Moria, tapi ikataken kalaklah kita Moria. Moria si peruisna pantas ras mehamat i ja pe ia ringan. Beda kita ras nande-nande si la Moria, makana tetaplah cidahken uga kepantasenta i bas kita erpakean, sebab arah pakean enda adalah cermin kepribadian diri kita. Ingat, cermin kepribadian diri kita adalah pakaian, dari kita berpakaian. Syalom man banta kerina Moria, selamat ber-PA, Tuhan Yesus memberkati.